Pernahkah kamu berada dalam situasi di mana seseorang berusaha menjatuhkanmu dengan kata-kata? Mereka berbicara kasar, menuduh, menjelekkan, dan kamu tahu, kalau kamu balas, kamu akan turun ke level yang sama. Tapi di saat itu, kamu memilih diam, bukan karena kalah, bukan karena takut, tapi karena kamu tahu, tidak semua panggilan layak dijawab, dan tidak semua serangan pantas ditanggapi. Diam seperti inilah yang berkelas. Diam yang membuat orang lain terdiam. Diam yang menyimpan kendali penuh atas diri sendiri. Kita hidup di zaman yang sangat bising. Semua orang ingin didengar, ingin menjelaskan, ingin membuktikan bahwa mereka benar, bahwa mereka lebih pintar, lebih tahu, lebih kuat. Tapi di tengah kebisingan itu, ada satu hal yang justru paling sulit dilakukan, diam. Dan anehnya, semakin dunia ramai, semakin berharga ketenangan itu. Karena hanya orang yang benar-benar kuat, yang mampu menahan diri dari reaksi spontan. Ada banyak bentuk diam. Ada diam karena takut, ada diam karena pasrah, dan ada diam yang lahir dari kebijaksanaan. Diam yang berkelas bukan berarti membiarkan orang lain semena-mena, tapi menolak untuk ikut menari dalam drama mereka. Diam yang berkelas bukan berarti tidak punya kata, tapi tahu kapan kata tidak lagi berguna. Orang yang mampu diam di tengah provokasi adalah orang yang mengendalikan dunia batinnya sendiri. Sementara yang tidak mampu diam adalah mereka yang diperintah oleh emosinya sendiri. Kadang kita lupa bahwa reaksi adalah bentuk kekuasaan. Begitu kita bereaksi, kita memberi mereka kendali atas diri kita. Dan disinilah letak rahasianya. Orang yang mampu diam ketika diserang sebenarnya sedang mengambil kembali kekuasaannya. Dia tidak perlu membalas, dia tidak perlu menjelaskan, karena dalam diamnya ia sudah menang. Pernahkah kamu lihat seseorang yang ketika dihina hanya tersenyum tipis lalu berbalik pergi? Ada sesuatu dalam keheningan seperti itu yang menggetarkan, seolah ia sedang berkata tanpa kata, "Kata-katamu tak pantas mendapat jawabanku." Itu bukan sikap sombong, itu adalah bentuk tertinggi dari pengendalian diri. Dan pengendalian diri adalah puncak dari kekuatan batin manusia. Diam yang berkelas adalah seni memimpin diri sendiri. Kamu mungkin tidak bisa mengatur apa yang orang lain katakan, tapi kamu bisa mengatur bagaimana kamu menanggapinya. Dan dari sanalah harga dirimu diukur. Orang bijak tidak terburu-buru membalas, karena mereka tahu energi yang habis untuk meladeni kebodohan lebih baik disimpan untuk pertumbuhan. Dalam video ini, kita akan membahas jenis-jenis diam yang elegan. Bukan diam yang pengecut, tapi diam yang mampu menundukkan amarah, membungkam kejahatan, dan menyelamatkan martabat. Diam yang lahir bukan dari ketakutan, tapi dari kendali. Bukan dari kelemahan, tapi dari kekuatan. Karena di dunia yang berisik, kadang hanya yang diamlah yang benar-benar didengar. Pertama, diam karena kekuatan, bukan ketakutan. Ada dua jenis diam yang sering disalahartikan. Yang pertama adalah diam karena takut. Takut kehilangan, takut dibenci, takut dianggap lemah. Dan yang kedua adalah diam karena kekuatan. Diam yang lahir dari kendali penuh atas diri sendiri. Keduanya tampak sama di permukaan, sama-sama tidak bicara, sama-sama menahan diri, tapi getaran di dalamnya berbeda. Diam karena takut terasa tegang, terpaksa, penuh kegelisahan dan rasa bersalah. Sedangkan diam karena kekuatan terasa tenang, dalam, dan berwibawa. Orang yang diam karena takut sebenarnya sedang bersembunyi. Ia ingin melindungi diri, tapi dalam hatinya masih penuh ketakutan dan penyesalan. Sementara orang yang diam karena kekuatan tidak sedang bersembunyi. Ia sedang memilih medan perang yang layak. Dia tahu tidak semua pertempuran harus dimenangkan dengan kata-kata.
ada yang cukup ditaklukkan dengan keheningan. Ketika kamu memilih diam dengan sadar, kamu sedang menunjukkan bahwa tidak ada satupun ucapan orang lain yang mampu mengguncang nilai dirimu sendiri. Kamu tahu siapa dirimu, kamu tahu apa yang benar, dan kamu tidak butuh pengakuan dari siapapun. Diam seperti ini punya energi yang berbeda. Ia tidak mengundang rasa kasihan, tapi justru menimbulkan rasa hormat, bahkan dari mereka yang awalnya ingin menjatuhkanmu. Diam yang kuat adalah bentuk tertinggi dari kontrol diri, karena untuk bisa diam di tengah provokasi, kamu harus mengalahkan sesuatu yang jauh lebih sulit daripada musuhmu, yaitu dirimu sendiri. Menahan amarah, menahan ego, menahan keinginan untuk menjelaskan dan membuktikan. Butuh keberanian luar biasa untuk tidak membalas ketika kamu tahu kamu sebenarnya mampu. Tapi disitulah letak keindahannya. Diam bukan tanda kalah. Diam adalah tanda bahwa kamu sudah menang di dalam. Orang yang lemah berteriak agar dunia tahu dia kuat. Orang yang kuat cukup diam karena dunia sudah bisa merasakannya. Diam seperti ini bukan kosong. Ia berisi. Ia adalah bentuk kedewasaan mental. Ketika kamu tidak lagi mudah dipancing, tidak mudah marah, tidak mudah terbawa arus kata orang, dan di titik itu, kamu tidak hanya memegang kendali atas situasi, tapi juga atas hidupmu sendiri. Kedua, diam yang mengalahkan kejahatan. Kejahatan selalu hidup dari reaksi. Ia tumbuh setiap kali seseorang terpancing untuk membalas. Ia membesar saat amarah dibalas dengan amarah dan api diperangi dengan api. Tapi begitu kamu diam, api itu kehilangan bahan bakarnya sendiri. Orang jahat tidak takut pada kemarahanmu. Mereka bahkan menikmatinya karena itu memberi mereka rasa menang. Tapi yang paling mereka takuti adalah diam yang tenang. Diam yang tidak bisa mereka kendalikan. Diam yang tidak bisa mereka baca. Ketika kamu memilih diam di hadapan kejahatan, kamu sedang mematikan energi yang mereka kirimkan. Kamu menolak menjadi cermin yang memantulkan keburukan mereka. Dan di saat itulah, mereka mulai melihat diri mereka sendiri, buruk, kosong, dan kehilangan arah. Diam bukan berarti membiarkan kejahatan terus berjalan. Diam adalah jeda yang kamu ciptakan agar tidak terjebak dalam pola yang sama, agar kamu bisa berpikir jernih, melihat situasi dari atas, dan menentukan langkah tanpa dikuasai emosi. Seringkali, orang jahat justru menghancurkan dirinya sendiri karena tidak menemukan reaksi yang mereka harapkan. Mereka menyerang untuk mendapatkan perhatian, untuk memancing kebencian, untuk membuatmu kehilangan kendali. Tapi ketika kamu tenang, mereka kehilangan kekuatannya. Diam yang berkelas tidak berarti pasif. Ia adalah bentuk perlawanan yang halus. Kamu tidak menurunkan harga dirimu dengan membalas. Kamu justru meninggikan nilaimu dengan tetap tenang. Karena dalam diam itu ada sinyal yang kuat. Aku tidak bisa digoyahkan. Kejahatan tidak pernah bisa dikalahkan dengan cara yang sama seperti ia menyerang. Kalau kamu membalas dengan amarah, kamu hanya mengganti wajah dari kejahatan itu. Tapi kalau kamu membalas dengan diam, kamu memutus rantainya. Kamu menolak menjadi bagian dari lingkaran kebencian. Di dunia yang penuh provokasi, diam adalah bentuk kebijaksanaan yang paling tajam. Ia tidak berteriak tapi menggetarkan. Ia tidak menyerang tapi menundukkan. Dan diam seperti inilah yang akhirnya mengalahkan kejahatan tanpa pertumpahan apapun. Ketiga, diam yang menyelamatkan martabat. Kadang, dalam hidup, kita akan bertemu dengan orang-orang yang tampaknya hanya hidup untuk memancing kemarahan kita. Mereka melempar kata-kata pedas, menebar tuduhan, atau memprovokasi hanya untuk melihat kita kehilangan kendali. Saat itu terjadi, naluri pertama kita adalah membalas. Kita ingin menegakkan diri, membela harga diri. Tapi disinilah kekuatan diam muncul. Diam yang elegan, yang menjaga martabat tetap utuh.
Diam seperti ini bukan bentuk kelemahan, bukan tanda tunduk, tapi sebuah pernyataan. Aku tidak akan jatuh ke levelmu. Aku tidak akan bermain dalam permainan kebencianmu. Dengan diam, kita menolak diikat oleh emosi mereka. Kita menunjukkan bahwa keberadaan kita memiliki kualitas yang lebih tinggi dan bahwa kita memiliki kendali atas diri sendiri. Bayangkan seseorang yang memaki di depan umum. Respon biasa manusia adalah marah atau membalas dengan kata-kata yang sama pedasnya. Tapi ketika kita tetap diam, kita memberi ruang bagi mereka untuk menampilkan keburukan mereka sendiri. Kita seperti cermin yang memantulkan ketidakdewasaan mereka, dan itu jauh lebih menghancurkan daripada membalas. Tidak semua panggilan layak dijawab. Tidak semua serangan perlu dibalas. Kalimat ini bukan sekadar kata-kata indah, tapi filosofi hidup yang melindungi harga diri kita. Dalam diam, kita menemukan ruang untuk menjaga kehormatan, untuk tetap berdiri teguh tanpa tercemar oleh kebencian orang lain. Keempat, diam yang mengembalikan kekuatan diri. Setiap kali kita menahan diri untuk tidak bereaksi, kita sedang membangun kekuatan batin. Diam bukan tanda kelemahan, tapi investasi energi. Setiap kata yang tidak diucapkan, setiap kemarahan yang ditahan, menambah kedalaman pengendalian diri kita. Energi itu tidak hilang, ia menunggu momen yang lebih tepat untuk digunakan, atau bahkan cukup menjadi kekuatan diam yang mempengaruhi orang lain. Diam ini adalah bentuk disiplin mental, pengendalian emosi tingkat tinggi yang jarang dimiliki orang. Orang yang berteriak dan memaksakan pendapatnya sering dianggap kuat, tapi sebenarnya mereka hanyalah korban dorongan insting. Sementara itu, yang tenang di tengah badai adalah yang sebenarnya berkuasa. Keheningan memberi mereka ruang untuk menilai, merencanakan, dan bertindak dengan pertimbangan yang matang. Bayangkan kekuatan yang muncul dari diam. Saat semua orang berbicara, dia tetap tenang. Saat semua orang bertindak terburu-buru, dia bergerak dengan strategi. Orang lain mungkin menganggapnya pasif, tapi sebaliknya, dia sedang menyimpan kekuatan untuk hal-hal yang lebih bermakna, dan itu membuatnya disegani. Kelima, diam yang menggetarkan hati lawan. Orang yang terbiasa dengan kekerasan, provokasi, atau manipulasi biasanya hanya mengenal satu bahasa, agresi. Mereka tidak siap menghadapi lawan yang diam, yang mengendalikan diri. Diam yang tenang tidak bisa dibalas dengan serangan. Ia adalah bentuk kekuatan yang menggetarkan hati lawan. Efek psikologisnya luar biasa. Mereka bisa merasa bersalah atas perilaku mereka, merasa kecil, atau bahkan takut menghadapi seseorang yang tak tergoyahkan. Ini bukan tentang manipulasi atau menjebak orang lain, tapi tentang keteguhan karakter kita sendiri. Diam menjadi cermin. Di situ lawan melihat kekurangan mereka sendiri. Dengan diam, kita menunjukkan bahwa kita memiliki kendali, bahwa kita memiliki kapasitas untuk menghadapi badai tanpa terguncang. Diam seperti ini adalah kekuatan yang diam-diam mengajarkan lawan tentang batasan, tentang rasa hormat, dan tentang konsekuensi dari tindakan mereka. Kadang, diammu lebih mematikan daripada kata-kata pedas yang bisa kita ucapkan. Keenam, diam yang menang tanpa pertarungan. Diam adalah kemenangan yang paling elegan. Ia membebaskan kita dari pertarungan yang sia-sia.
Orang yang kuat tidak perlu membuktikan apapun. Kehadirannya sudah cukup untuk menggetarkan lingkungan sekitar. Diam adalah bentuk kemenangan yang tak terlihat, tapi sangat terasa efeknya. Kita sering mengira kemenangan adalah membalas, menunjukkan kekuatan, atau mengalahkan lawan secara terbuka. Tapi kemenangan sejati adalah ketika kita mampu tetap utuh, tidak tercemar, dan tetap memegang kendali atas diri sendiri. Dalam diam, kita mengukir keberanian, kesabaran, dan kedalaman karakter yang tidak bisa diganggu-gugat. Diam bukan akhir dari pembicaraan, tapi awal dari kemenangan yang berkelas. Ini adalah refleksi penting. Belajar diam bukan untuk lari dari konflik, tapi untuk memimpin diri sendiri. Dalam diam, kita menemukan kedamaian, kekuatan, dan rasa hormat yang tidak bisa dicapai oleh kemarahan atau kekerasan. Di dunia yang bising ini, diam adalah bentuk tertinggi dari kendali. Ketika kita mampu diam, kita sedang memilih integritas, harga diri, dan kekuatan batin. Kalau kamu sedang belajar untuk tidak bereaksi pada kejahatan, tulis di komentar, "Aku memilih diam yang berkelas." Terima kasih sudah bersama dalam pembahasan ini. Sampai berjumpa lagi di video selanjutnya.